Tei sikla chalairokno koboknani muchungo. Chwng kepleng khe bachai manya wngkha khe, o tabuk je netarok Tipraland sanlai tongmarok, o chini MDC song, MLA song, tamo tamo sanwi tongmarok, obo mungsa samungo phaiglak, norok si kepleng wngya wngkha khe, norok si kephek, jati si kephek wngkha khe, chwng mungsa bo khai manglak. Chono rangchakni budul yapharwi ribo, chwng abono chanani rwngglak. Aboni bagwi buma bupha tei sikla siklirokno chwng Twidu Sporting Club ni bwkhaktwi o message no rwna muchungo, phaidi chwng kephekno yakar lainai, kephek manwino yakar lainai. Borom gwnang MDC mwchang Debojit Tripura. Chini bisingo manjakha chini o amchainino phwrwngnai borom gwnang Sir Hari Krishna Koloi tei haba yakakjak phwrwngnai borom gwnang Sir Robindra Koloi. Taibo tini chwng belaino khatung laijak, tamni hinba tini chwng bai baksa oro Indigenous Traditional Attire and Food Festival no enjoy khainani bagwi Assam hasteni khorokbrwi narwairok bo haino phai sok paijak. Borok wngkha Jonis Longpui, Pramod Sagra, borom gwnang Sanjit Kharai tei borom gwnang Jackson Phanjong. Borokno bo Twidu Sporting Club ni bwkhaktwi khai warm welcome yapharo. Teibo tinini o pandano mwchang rinani bagwi hakchal sampani phaijak ani sla okrarokno ang khuluma yapharo, sak chalairokno kha kaham yapharo, tai ani sla cherairokno ang hamjakma yapharo. Taibo lamsogo chwng jesuk phano kolom twi khiklai chatiyok lai tongdi. Tomungno baniya thwngnairok oro borokni profit no uansuk yaui saltam romwi borokni indigenous food item rokno tubuwi phaiya hwnkha khe chwng chini o panda mungsaya. Haini bagwi ang profit no uansuk yaui oro food stall khai tongnai rokno bo haino ani kha bai khe tei sporting club ni bwkhaktwi lamsogo. Ang teibo lamsoknani muchungo tinini o pandao chini o pandani peaceful environment no mwthangwi narwknani bagwi jara security personnel tongnai, nai mwthang ni daityo nai tongnai borokno bo haino chwng sporting club ni bwkhaktwi khai kha bai khe lamsogo. Ang teibo lamsoknani muchungo oro pherangni bedek tongo, electric department, chwng je aswk chaksa chwngsa wngwi tongmani obo borokni chubamung bai se aswk wngwi tongo. Haini bagwi ang pherang bedekni joto adongrokno bo haino kha bai khe lamsogo. Ang teibo lamsoknani muchungo chini o Indigenous Traditional and Attire Food Festival obono teibo kuchuk bumul rinani bagwi, haste gwnangwi pirnani bagwi, hayung gwnangwi pirnani bagwi chwng bai saltham romwi gwdalwi tongphainai media person rokno bo haino, specially ani angphayung Deb no bo haino ang ani kha ni bwkhaktwi tai sporting club ni bwkhaktwi kha bai khe lamsogo. Taibo chini oro sound system ni barja yachakjak ayang Hejamara bwkhakni phai sok paijak Suman Music ni ani khapangni angphayung songno bo haino chwng sporting club ni bwkhaktwi kha bai khe norokno bo haino lamsogo. Ang ani lamsokma kokno aswk kwdwk khaya. Haiphano ani club ni members rok chini club ni activities rokno kisisa sadi hwnwi ano koimani bagwi ang kisisa o activities rokno highlight khaiwi, focus khaiwi kok narwknai. Chwng jotono sai mano, banner bwkhak mokol kaikha hwnkhe no chwng nugwi bo mano, tai khorang bai bo khwnawi tongo. Taklai bai hwnkha hwnkhe fifth, this is fifth time the Indigenous Traditional Attire and Food Festival organized by chini designation no pogwi thanglaio. Bui baksa chono nugwi sao, "Iko nahardi borokni club ni assistant professor se nok pharwi tongo." O je tabuk narwai rok achukmani tool rok bal balwi samung khlai laio. Iko nahardi bo khoroksa teacher, bo se aro sakao kasawi waruk chirwi wa khawi tongo. Obo hai kwbangma kotor kotor post ni borok rok chini oro tongo. Phiya chwng samung tangmani jora wngkha khe chini o protocol rokno chwng maintain khaiya. Chwng jotono soman baksa khaiwi samung khlai laio. Baksa baksa chono bengaio, "Iko nahardi, bo khoroksa phwrwngnai si aro wa balwi tongwio," rok hwnwi chono baksa bengaio. Phiya obo se chini success ni jotoni slai kotor montro. Chwng samung tangphuru hwnkha khe chwng obo twi rokno pogwi thanglaio. Obono chwng oboswk kotor khaiwi samung tangwi manmani ba o hai khe event songchawi manmani chini main reason. Ang haini bagwi sporting club ni jotto members rokno ani kha bai phaiwi as a convener of this festive ang borokno hambai ma rio, kha kaham ma yapharo. Chwng kebo samung tangthani kotor chikon hwnlaiyawi samungo chubama bagwi. Obo wngkha chini success ni kaisa montro. Secondly, activities. Activities ni kok sakha hwnkhe bolaima hai ma tongnai. Chwng ang miya rogo bo sao, chwng keboni nok kwbai rok nugwi tongmaya. Phiya chini yago rang puisa ni phan le bisi kwrwi. Kha simi no kuar. Rang puisa yang pocket khonogwi naikha khe bisi kwrwi phiya. Kha hwnkhe belai no kuar. Chwng keboni nok khamma rok nugwi tongmaya. Kebo cholei maya hwnkha khe chwng bono thangya, chubayawi tongmaya. Chwng tini bo haino kaisa decision nalaikha. Chini oro, chini o mela je ter khaimani, o ter bai 200 meter hakchalono kaisa family tongo. Boni nukhungo burchuk simi si tongsio, tai kebo kwrwi kha, bwsarok thwipaikha. Chwng kok chaplaikha, khana eba taini dino chwng boni family o thangwi bo cholei mannai jat, one time help wngya, tal brum brum bono bahai khe chubawi mannai, abo hai kok chap chwng yachak laijak. Obono ang jotoni thani koinai, baksa baksa chono sejao, abo hwnkhe saimanya chini Tiprasarokni characteristic de saimanya. Kebo kuchuk kai thangkha hwnkhe bono chubanani to chubaya, bono bahai khe tolao tikhlai mannai, kok bai, lam bai, chukli bai, omai kwbangma borok rok tongo, chini khunjuro bo phai sok phaio, chwng borokni thani obono message rwnani muchungo. Chwng norokni kebuya, norokni apod bipodo chwng no phainai. Aini bagwi chwng norokni chubachu nango. Chwng baksa baksa saono tabuk sorkarni borok rok tongo oro. Ani ang phayung pathan kha rogo dukho nangjagwi mano. Toidu bazaro chini borok rok, hachwkni borok rok, Saptao wainwi phaio, moi kwthwng thai kwthwng tubuwi phalnani tai painani, phiya bwrwi rok swtwinani rok muchuk kha hwnkhe, khina rok muchuk kha hwnkhe, kunu kwrwi, mungsa kwrwi, lachima swngsa chini borok rok. O jagao bo chwng sporting club rok je mansak swtwi nok, khi nok rok tangwi rilaijao. Taibo bazaro phaikha hwnkhe chini borok rok twi kangjak kha hwnkhe misti dukano thangwi twi sanwi nungwi laio. O misti dukanni twi abo hygienic ya. Twi sanjak kha hwnkhe glass bisingo yasi kongsa sorawi hai khe romwi tonwi riphaio nwngdi hwnwi chini borok rokno. Oborokno uansugwi chwng hati gandaro filter rok swnamwi rikha, filter kotor kotor swnamwi rikha. Teibo chwng thangnai koyek mas swkang nok rok bo tanglai rilaikha, nok si tangwi manya, nok tangwi rilaikha. Obo hai khaiwi chwng rwng swrwngwi tongnai rokno bo haino counseling khailaio, rang puisa bai chubalaio. Kuno nukhung treatment khaimaya wngwi tongkha, belai rang kwbang nango hwnkha khe chwng jono kisa kisa rang kholaiwi je mansak chubalaio. Baksa baksa sao borok aroni boroni aswk rang man. Chini mungsa kwrwi, chini just human resource simino tongo. Chini members resource simino tongo. Members rok je mansak chubalaio. Obono chini success. Chwng chini club ni membership nanani phaikha hwnkhe bono chwng kaisano interview nao, nwng rinani moto bwkhaktwi de tong. Chini oro mungsa manani kwrwi, rinani mungsa se, rinani simi se, manani mungsa kwrwi. Aini bagwi ang ani kokno aswk pholokya, tamni hinba Tiprasarokni kaisa boisisto hai khe ba characteristic tongo. Chwng rwchapmung mwsamung simi se nasing lai tongo. Baksa naslai si tongnai tongwi mano. Aini bagwi ang keboni dojjono challenge khaya. Paithago ani koimung obono tongnai. Ang obono sanani muchungo, chwng kebo keboni bukhuo khnalaio. Tabukni program wngkha khe bwskango orchestra, uklogo Jandi Munda. Ang o topics no twi kisisa kok sanai. Sporting club o ang hai borok jotodin tongnai, obo kuno din sombob wngwi manglak. Ang simiya, ani club ni jotto members rokno o culture no chwng support khaya. Baksa baksa chono sao, ayang para o Jandi Munda thwngwi tongo hwnwi. Chini oro miya bo haino khobor sokphaio. Phiya chwng chini club ni volunteer rokno rohorwi je mansak chwng rekphrewi rohoro. Tai kaisa para o thangwi jodi no chakrubwi tongwi kha hwnkhe, o jaga o sporting club ni le mungsa khaithai kwrwi. Obo wngkha chini naharmung. Chwng jua tei tabukni chini borokni culture, social media rogo trends wngwi tongo. Ri thukya rok khlaiwi, Bhojpuri style bai khaiwi program khlaima rok. Chwng o culture ni hoite bahai khe yak kagwi mannai, abono chwng chini o traditional food festival ni bisingtwi phunuknani naio. Tei obo bo haino chwng sai mano, first, second, third, fourth festival o kisa masa chini borok rok indiscipline wngwi tongma rok, taklaini fifth food festival o chwng obo bo nukliya. Turuk turuk khaiwi chwng aboni hoite yak kaknani nangnai, obono wngnai chini smai. Kisi chasuk program wngkha hwnkhe no cherai cherai rok, chwla rok simino wngya, bwrwi rok bo haino. Are, kisa lachi diba, buini bosongno nai diba? Chini sikla rokno koinani muchungo ang, kisa lachi di. Buma buphani sonman norok tubuwi o tero phaio. Buma buphani sonman no norok twio tamo sokdi. Ang o jaga o nugo, age rogo chwng cherai phuru rogo program wngkha hwnkhe chini borok rok okra okra rok si kephek wngwi program rogo attend khaio. Phiya tabuk hwnkhe khe okra rok kwrwi kha hwnwi mano. Tabuk hwnkha khe teenager rok 14, 15, 16, maximum 22, 25. O omorni cherairokno chwng sporting club ni o pandani bisingtwi message rwnani muchungo. Chwng aboni bagwi o 13 ter kholao biri cigarette nwngnani, phalnani porjontono chwng allowed khaya. Chwng norokni thani obono koinai, chini thinangni bagwi, chini thinang siklarokno phaidi chwng o hamya manwirokno yakarlainai. Tei drugs, drugs ni bemar bai kubuljak chini Tiprasarokno bo haino chwng mwthangna bagwi swmai tangjak. Bisi brum brum chini operation mission chwng khlailai tongo. Obo wngkha chini o terni jotoni slai kotor naharmung. Ano khoroksa chini ani colleague sao, Koloi brandy bo haino norokni traditional no bwlai hwnwi. Tamo dukan rogo modo manthok hwnwi swngo. Ang saka, "Yes, abo chini traditional kaisa nwngmani." Hai phano chwng aswk jagao aware wngya khu je chwng oro abo open phalwi mannai. Ang koyek din swkang kaisa hasteo thangmani Hornbill Festival, Nagaland ni Kisama village o, 25th, hai khe Silver Jubilee o. Ang aro khoroksa Naga no swngkha, "Brother, how to maintain your such a big event in discipline?" hwnwi swngmani, "Brother, we are all Nagas are here volunteer," hwnwi sao. Borok le khoroksa khoroksa Naga se o festival ni volunteer hwno. Phiya borokni aro je 500 ni upor dukan kanai, jotto dukanono arak phalo. Arak means borokni rice beer. Jotono nunglaio. Hai phano chini oroni hai indiscipline wngwi manya borok. Tamni hinba borokni khao borokni culture no hamjakma tongo. Borokni bwkhao borokni tradition no hamjakmani tongo. Kisisa phano indiscipline wngya borok. Jottono borokni o rice beer no nunglaio. Ang nungya hwnwi sama se ano uanajago borok. Oboni bagwi ang khajani takhuk tei bukhuk, buma bupha tei sikla chalairokno koboknani muchungo. Chwng kepleng khe bachai manya wngkha khe, o tabuk je netarok Tipraland sanlai tongmarok, o chini MDC song, MLA song, tamo tamo sanwi tongmarok, obo mungsa samungo phaiglak, norok si kepleng wngya wngkha khe, norok si kephek, jati si kephek wngkha khe, chwng mungsa bo khai manglak. Chono rangchakni budul yapharwi ribo, chwng abono chanani rwngglak. Oboni bagwi buma bupha tei sikla siklirokno chwng Twidu Sporting Club ni bwkhaktwi o message no rwna muchungo, phaidi chwng kephekno yakarlainai, kephek manwino yakarlainai, swmai ma tangnai chwng o Indigenous Traditional Attire and Food Festival ni bisingtwi. Ang aswk ani kokno pholokliya, tini chini oro kwbangma program schedule khlaijak. O program rokno kwchang kwchang khlaiwi nainani bagwi ang jottono haino hai tei waisa lamsogwi ani lamsokma kok